Hi class 8, welcome back to chapter sound. So class, today we are going to study how sound travels in our ear, like how are we able to hear different sounds. So sounds आ रही हैं and where is it going हमारे ear के अंदर जाके, because we can just see the external part of the air and what is inside the air, ear के अंदर और कौन कौन से parts हैं and how is sound traveling and going to our brain. एंड फिर हम कैसे रिकोगनाइज कर रहे हैं कि दिस साउंड इज ऑफ दिस प्लेस या दिस साउंड इज ऑफ दिस पर्सन, दिस साउंड इज ऑफ दिस एनिमल, राइट? सो हाउ आर वी गोइंग टू identify that? So we are going to study about how sound waves are actually traveling in our air. So this is the diagram of the air that I have made. This is the diagram of your air. We can only see this part of the air, which is this one. So this part of the air, this the part, this funnel shape, ये जो बाहर से funnel shape का है, you call it as pinna. पिन्ना से अंदर जाओगे, then this is your a canal, एक छोटी सी ट्यूब जैसी है. And finally here you have an oval window, एक membrane सी है पतली सी. And here can you see these are the three bones. This is known as hammer, anvil and stirrup. ये तीन bones हैं, right? And finally the end of this bone, can you see this bone is connected to this oval thing. यहाँ पे भी एक oval window ये एक है. Fine. Now अब this one, this part is known as cochlea, sorry. This part is your cochlea. अब इस cochlea के अंदर you have fluid और उस fluid के अंदर you have many nerve cells. And can you see these branches like structure? These are your auditory nerves. Now again I'm telling, this is your pinna and this is your ear canal. ये canal है और ear canal के बाद आपका आता है eardrum. And eardrum के बाद you have three ear bones. Ear bones के बाद again you have one window here and ये cochlea आता है, cochlea और ये auditory nerves हैं. This was just the structure of your ear. Ear के अंदर ये सारी चीजें हैं, right? So पिन्ना वाला part and your canal वाला part till यहाँ तक आपका ये outer ear हो जाता है, यहाँ से यहाँ तक आपका inner ear, middle ear हो जाता है और यहाँ से onwards आपका inner ear हो जाता है. So this part is your outer ear, this is your middle ear and this is your inner ear. Now let us see how sound waves are going. So here I have made a short flow chart. If you want you can also make it. So first of all, sound waves are collected by pinna. Can you see this funnel shape? अब ये sound waves, see I'm putting an arrow. Sound waves को उस pinna ने collect किया and it is sending all sound waves to ये sound waves आई अंदर ear canal में. Now passes through the ear canal and the eardrum. अभी sound waves अंदर आई, यहाँ से pass करती हुई ये कहाँ पे गई? They went to ear, they'll hit eardrum. अब eardrum क्या है? एक membrane है पतली सी and as I told you in the beginning itself, when something is striking the eardrum, तो वो eardrum ऐसे vibrate करेगा, तो वो vibrations produce होंगी. तो यहाँ पे ये vibrations travel करके vibrations जाएंगी आपकी hammer में, anvil में and stirrup. तो ये तीन जगह आपके वाइब्रेशन यहाँ पे प्रोड्यूस हो गई हैं. लाइक यहाँ से आई थी साउंड वेव्स, यहाँ पे स्ट्राइक करके वो वाइब्रेशंस और ज़्यादा हो गई हैं एंड फाइनली योर वाइब्रेशंस आर गोइंग टू ट्रैवल इन दीज थ्री बोन्स एंड फाइनली फिर यहाँ से वो वाइब्रेशंस ट्रैवल करेंगे इस ओवल विंडो में. यहाँ से वो वाइब्रेशंस ट्रैवल करेंगी आपके कॉक्लिया में. कॉक्लिया में लिक्विड इज प्रेजेंट, तो उस लिक्विड के अंदर यू हैव नर्व सेल्स. ना वो वाइब्रेशंस, अब नर्व सेल्स वो वाइब्रेशन को डिटेक्ट करेंगी और उनको इलेक्ट्रिक इम्पल्स में चेंज कर देंगी, राइट? तो वो इम्पल्सेस में बेसिकली एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में चेंज कर देंगी. अब वो सिग्नल्स विल ट्रैवल हेयर एंड विद द हेल्प ऑफ दीज ऑडिटरी नर्व्स वो कहाँ चले जाएंगी? टू योर ब्रेन. Let's understand this flow chart. It is collected by pinna and now your sound waves are moving, passes through ear canal and eardrum. Eardrum vibrates back and forth. Now your eardrum will start vibrating like this. Fine. Then vibration causes a small bone hammer to vibrate. अब इसकी vibration की वजह से if you see this is connected to this. If this part is vibrating then for sure this part will also start vibrating. अब ये vibrate हो रहा है तो ये भी vibrate होगा, ये vibrate होगा तो ये भी vibrate होगा. तो these all three bones they vibrate all together. तो ये amplify करती हैं vibrations को और ज़्यादा vibrations को produce करती हैं, right? तो और ज़्यादा vibrations produce होंगी. Vibration then will move to anvil. हाँ ये वाइब्रेशन स्टिरअप में आई
right? Strike the oval window and passes amplified vibration to cochlea. अब सारी यहाँ से जितने भी vibrations आई हैं, सारी vibrations will move to your cochlea. Cochlea में क्या है, अब let's see, vibrating liquid of cochlea set electric impulse in the nerve cells. अब इस cochlea में you have many nerve cells, वो क्या करेंगे, सारी vibrations को लेके they'll change into electrical signals, और उन signals फिर कहाँ जाएंगे, impulses are carried to brain by the auditory nerves. अब ये auditory nerves are connected to your brain, right? अब ये auditory nerves आपके सारे signals को लेके जाएगी brain में. So I hope you are clear. तो main important part is class, ये जो 3 bones हैं they are basically responsible for amplification of vibrations. Amplification मतलब वाइब्रेशंस को और ज़्यादा बढ़ा देती हैं, क्योंकि कंटिन्यूसली ये 3 बोन वाइब्रेट्स होना स्टार्ट हो जाती हैं. क्यों? क्योंकि ये एयर ड्रम वाइब्रेट कर रहा है, और एयर ड्रम क्यों वाइब्रेट कर रहा है, क्योंकि बाहर से साउंड वेव्स आ रही हैं, तो एयर ड्रम विल वाइब्रेट, एयर ड्रम के वाइब्रेशन के साथ बाकी 3 बोन्स विल स्टार्ट वाइब्रेटिंग, और वो वाइब्रेशंस और स्ट्रॉन्ग हो जाएंगी और एम्पलीफाई हो जाएंगी, राइट? देन फाइनली वो वाइब्रेशन आर कैरिड ऑन टू ब्रेन विद योर auditory nerves. So I hope you're clear how sound is traveling in your ear, कैसे वो आउटर ईयर से मिडिल ईयर में जा रहा है, मिडिल ईयर से देन फाइनली इट इज गोइंग टू योर इनर एयर. फाइन. सो क्लास द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट इज योर ईयर ड्रम. सो इट इज़ एडवाइज नॉट टू पुट एनी पॉइंटेड या शार्प पेंसिल वगैरह कभी अपने कान में मत डालो. वाई? बिकॉज योर ईयर ड्रम माइट गेट डैमेज. क्योंकि आप कोई भी शार्प चीज़ अगर थोड़ी सी भी ईयर ड्रम से टच हो जाएगी तो आपका ईयर ड्रम डैमेज हो जाएगा. एंड वंस योर ईयर ड्रम इज डैमेज यू विल नॉट बी एबल टू हेयर, बिकॉज एयर ड्रम इज समथिंग विच इज एक्चुअली प्रोड्यूसिंग द वाइब्रेशंस. ईयर ड्रम के वाइब्रेट होने की वजह से तो ये चीज़ें आगे हो रही हैं. तो जब ईयर ड्रम ही नहीं रहेगा तो यू हाउ विल यू एबल टू हेयर, right? It will not be possible for you to hear. So see how eardrum is actually important for you, right? So that's all for ears. Now in next class we're going to study about the characteristics of sound.